Ciao a tutti. Ciao a tutti. Prendete i vostri posti. Vi volevo salutare, quindi ciao. Pace del Signore. Shalom. Come state? C'è un po' freddo, ma tra un po' ci riscalderemo tutti, io credo in questo. Siamo qua per un giorno, una giornata speciale per adorare il Signore. Quando noi ci riuniamo per adorare il Signore è sempre un giorno speciale. E quindi cominciamo. Io ti chiedo di chiudere i tuoi occhi, ti chiedo di alzare il tuo pensiero al cielo in questo momento, di pregare per la tua mente. Io prego sempre per la mente perché è quello che ci distrae di ricevere quello che c'è nell'ambiente. Quindi prega per la tua mente in questo momento. Dici al Signore: "Signore, io voglio che i miei pensieri siano in questo momento rivolti a te, alla tua presenza che è in questo luogo, alla tua presenza che lavorerà in mezzo a noi." E quindi, per non perderti niente, prega in questo momento. Alza la tua voce al Signore e preghiamo insieme. Padre, Signore, noi siamo qui, Signore, per lodarti. Noi siamo qui riuniti, Signore, in una sola voce, Signore, per adorarti, Signore. Signore, che questa serata sia una serata, Signore, di trasformazione, sia una serata di comunione, sia una serata, Signore, di cambiamento per la nostra vita, Signore. Io non so quello che tu farai oggi, Signore, qui questa sera, ma io ti chiedo, Signore, che la tua presenza possa trasformare, che noi possiamo portare qualcosa di più di quello che noi abbiamo adesso, Signore. Spirito Santo, lavora nella nostra mente, Signore. Signore, non lasciare che la nostra mente si allontani da qua, Signore. Non lasciare che il nostro pensiero voli lontano da qua, ma che il tuo Spirito Santo, Signore, ci guidi in tutto il percorso, Signore, di questo culto, Signore. Noi siamo qui, Signore, riuniti in una sola voce, in una sola chiesa, Padre, per adorarti, Signore, perché tu sei degno di ogni lode, di ogni adorazione, Signore. Ricevi, Signore, la nostra lode, Signore. Ricevi questa sera, Signore, come un profumo verso te, Signore, in nome di Gesù. Amen. Amen. Fai un applauso al Signore. Prima di tutto al Signore Gesù, perché è per Lui che noi siamo qui. Amen. E non vorrei fare nient'altro, vorrei subito passare alla nostra cantante. Quindi ricevetela con un applauso. Boa noite. Buonasera. Para mim é um prazer estar aqui com vocês. Per me è un piacere essere qui con voi. É a minha primeira vez aqui na Itália. È la mia prima volta qui in Italia. E já estou me sentindo muito em casa. Mi sento molto a casa. Então eu queria te convidar nessa noite a você realmente elevar os seus olhos, o seu coração para o Senhor. Quindi vorrei invitarti questa sera ad alzare i tuoi occhi, il tuo cuore al Signore. A Bíblia fala que há uma porta aberta no céu. La Bibbia dice che c'è una porta aperta in cielo. E há um convite dizendo: "Sobe aqui, eu te mostrarei o que está por vir." E c'è un invito che dice: "Sali qui e io ti mostrerò ciò che deve avvenire." Então eu queria que você, com confiança, colocasse não as suas expectativas em mim nessa noite. Quindi voglio che tu non metti le tue aspettative in me questa sera. Porque de mim mesma eu não tenho nada para oferecer. Perché io non ho niente da offrirvi. Mas quando nós olhamos para Ele, Ma quando guardiamo Lui, nós somos fascinados. Noi siamo affascinati. Então esse é o convite. Quindi questo è l'invito. Vem e contemple o Senhor. Vieni e contempla il Signore. Amém? Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. A ele a glória, a ele a glória, a ele a glória. para sempre. Amém. Para sempre. Amém. Para sempre. Amém. A Ele a glória, para sempre. Amém. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. A ele a glória. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. A ele a glória. A ele a glória. A ele a glória. A ele a glória. Para sempre. Amém. Dê uma salva de palmas ao Senhor. Puoi applaudire il Signore. Nós elevamos o teu nome aqui, Jesus. Noi alziamo il tuo nome qui, Gesù. Nós abrimos espaço no nosso coração. E apriamo spazio nel nostro cuore. A ti fazemos um trono de louvor. Facciamo un trono di lode. Elevamos o teu nome à mais alta posição. Eleviamo il tuo nome nella più alta posizione. Ser entronizado em meio aos louvores do seu povo. Prendi il trono in mezzo alla lode del tuo popolo. Te exaltamos, Senhor. Ti esaltiamo, Signore. Os santos e os anjos prostram-se a ti. Os anciãos rendem suas coroas ao Cordeiro e a eles cantam: Tu és digno de tudo. Tu és digno de tudo. Pois tudo vem de ti e tudo é para ti. Tua é a glória. Tu és digno de tudo. Tu Deus ao Cordeiro, e a eles cantam: Tu és digno de tudo. Oh, tu és digno de tudo. Pois tudo vem de ti e tudo é para ti. Tua é a glória. Tu és digno de tudo. Tu és digno de tudo. Pois tudo vem de ti e tudo é para ti. Tua é a glória. Dia e noite suba a ti nossa adoração. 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 Dia e noite suba a ti. Tu és digno de tudo. Tu és digno de tudo. Pois tudo vem de ti e tudo é para ti. Tua é a glória. Tu és digno de tudo. Tu és digno de tudo. Pois tudo vem de ti e tudo é para ti. Tua é a glória. Te exaltamos, te exaltamos, te exaltamos, ó Senhor. Te exaltamos, te Pois tudo vem de ti e tudo é para ti, tua é a glória. Tu és digno de tudo. Tu és digno de tudo, pois tudo vem de ti e tudo é para ti, tua é a glória. Como não entregar tudo àquele que se entregou? Como não entregar tudo àquele que tudo se entregou a nós naquele madeiro, como oferta agradável? Como não entregar tudo? Come non consegnare tutto? Àquele que tudo se entregou. A quello che ha consegnato tutto. Como não entregar tudo? Come non consegnare tutto? Àquele que o seu próprio corpo se expôs naquela cruz. A quello che ha esposto il proprio corpo sulla croce. Como oferta agradável. Come offerta gradevole. Derramada de Deus a nós. Da Dio per noi. Como não entregar tudo? Consegnare tutto. Ele deu o seu coração. Ha dato il suo cuore. Ele deu o melhor presente a nós. Ha dato il miglior regalo. O presente da salvação. Il regalo della salvezza. Te entregamos, Deus, o nosso coração. Ti diamo il nostro cuore, Dio. Aquele que deu seu coração por completo. Completamente. Ele também pede o nosso. Anche lui chiede il nostro cuore. Ele quer ter nosso coração Vuole avere il nostro cuore completamente. Sem reservas. Senza riserve. Sem reservas. Senza riserve. Receba o meu coração como oferta a ti. Ricevi il mio cuore come offerta. Receba o meu coração como oferta a ti. Receba o meu coração como oferta a ti. Receba o meu coração como oferta a ti, Deus. Dia e noite suba a ti nossa adoração. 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 Ele entregou tudo a nós naquela cruz. Ha dato tutto per noi in quella croce. Ele não vai abrir mão até ter o nosso coração por completo. Lui non mollerà fino ad avere completamente il nostro cuore. Deus, ele não está à procura de adoração, Dio non sta alla ricerca di adorazione, Mas ele está à procura de verdadeiros adoradores. Ma è alla ricerca di veri adoratori. Para nós, ter uma voz bonita é importante. È importante per noi avere una bella voce. Mas mais do que uma voz afinada, Ma più che una voce intonata, ele quer um coração rendido. vuole un cuore totalmente reso a lui. A Bíblia fala que toda a lei se resume em dois mandamentos: La Bibbia dice che la legge si riassume in due comandamenti. Amarás o Senhor teu Deus Amerai il Signore il tuo Dio de todo o teu coração, con tutto il tuo cuore, com toda a tua força, con tutta la tua forza, com todo o teu entendimento. con tutta la tua mente. E o segundo é o próximo como a si mesmo. E il secondo è amare il prossimo come se stessi. Ele não vai ceder até ter o nosso coração por completo. Lui non mollerà fino ad avere il nostro cuore completamente. Há uma luta no nosso coração para quem vai nos entreter e nos fascinar. C'è una lotta nel nostro cuore per chi ci conquisterà, ci affascinerà. E o pecado muitas vezes ele promete um prazer momentâneo. Il peccato ci promette molte volte un piacere momentaneo. Mas somente Deus pode fascinar o coração do homem. Ma soltanto Dio può affascinare il cuore dell'uomo. Nós somos criados para isso, para o relacionamento com o Senhor. Siamo creati per questo, per avere una relazione con il Signore. Desde o Éden, Fino all'Eden, quando era muito comum que o Senhor se encontrava com Adão na viração do dia. quando era molto comune che il Signore si incontrasse con Adamo durante la giornata. E quando o pecado entra, E quando il peccato entra, isso causa separação entre Deus e os homens. questo causa una separazione tra Dio e gli uomini. E a primeira pergunta que Deus faz é: "Adão, onde estás?" E la prima domanda che Dio fa è: "Adamo, dove sei?" Não significa que Deus não sabia onde Adão estava, Non significava che Dio non sapesse dove fosse mas Adamo. significa que os olhos dele tinham sido abertos para o pecado. Significava che gli occhi di Adamo erano aperti per il peccato. E essa pergunta que aconteceu desde a eternidade, ela continua ecoando hoje. E questa domanda fatta nel passato continua fino ad oggi. Onde nós estamos? Dove siamo noi? Deus deseja o nosso coração por completo. Dio desidera il nostro cuore Ele completamente. deseja a nossa atenção. Desidera la nostra attenzione. E Ele vai usar todos os recursos necessários E userà tutti i mezzi necessari para que o nosso coração perché il nostro seja cuore dele novamente. sia suo nuovamente. Amém? Amen. Pai nosso que estás no céu, santo é o teu nome, que venha o teu reino, seja feita a tua vontade, na terra assim como no céu. Venha o céu na terra assim como no céu. Venha o céu. Pai nosso que estás no céu, santo é o teu nome, que venha o teu reino, seja feita a tua vontade, na terra assim como no céu. clamamos: venha o céu. Nós desejamos, venha o céu. Nós desejamos o céu. Venha o céu. Venha o céu. Venha o céu. Teu é o reino, teu é o poder e tua é a glória pra sempre. Amém. Teu é o reino, teu é o poder e tua é a glória pra sempre. Amém. Teu é o reino, teu é o poder e tua é a glória pra sempre. Amém. Teu é o reino, teu é o poder e tua é a glória pra sempre, pra sempre. Amém. Pra sempre. Amém. Amém. Pra sempre. Amém. Teu é o reino, teu é o poder e tua é a glória pra sempre. Amém. Teu é o reino, teu é o poder e tua é a glória pra sempre. Amém. Teu é o reino, teu é o poder e tua é a glória pra sempre. Amém. Venha o céu. Venha o céu sobre Verona. Venga il cielo su Verona. Venha o céu sobre as ruas, sobre as casas, encontros contigo nós pedimos. Chiediamo un incontro con te, vieni qua con noi. Venha o céu, rasgue os céus e desce Viva luz! A terra clama, oh, a terra chama, chama, chama. Mais uma vez queremos ver o céu descer. A terra clama, oh, a terra chama, chama, chama. Mais uma vez queremos ver o céu descer. A terra clama, oh, a terra chama, chama, chama. Mais uma vez queremos ver o céu descer. Vem fazer, vem fazer o que nenhum homem fez. Vem fazer o que a história nunca viu. Vem cumprir o descrito em Joel. Aviva-nos, vem fazer o que nenhum homem fez, vem fazer o que a história nunca viu, vem cumprir o descrito em Joel. Aviva-nos, vem fazer o que nenhum homem fez, vem fazer o que a história nunca viu, vem cumprir o descrito em Joel. Aviva-nos, vem fazer o que nenhum homem fez, vem fazer o que a história nunca viu, vem cumprir o descrito em Joel. Pois teu é o reino, teu é o reino, teu é o poder e tua é a glória pra sempre. Amém. Teu é o reino, teu é o poder e tua é a glória pra sempre. Teu é o reino, teu é o poder e tua é a glória pra sempre. Amém. Teu é o reino, teu é o poder e tua é a glória pra sempre. Amém. Uma salva de palmas ao Senhor. Puoi applaudire il Signore. Desejamos o teu reino aqui, Deus. Ti desideriamo qui. Amen. Facciamo un altro grande applauso al Signore per quello che sta facendo in mezzo a noi questa sera. Talita ha cominciato dicendo una cosa molto giusta. Oggi noi non dobbiamo mettere in lei la nostra aspettativa, oggi dobbiamo mettere in Dio la nostra aspettativa. Noi non siamo venuti qua per lei, noi siamo venuti qua per adorare il Re dei Re, giusto? C'è qualcuno che non è venuto qua per questo motivo? Ok. Ma quello che siamo venuti anche a fare è riconoscere quello che lei sta facendo. Siamo qua per adorare il nostro Re, ma siamo qua perché riconosciamo ciò che lei sta facendo. E cos'è che sta facendo? Si sta facendo usare da Dio. Lei, attraverso la sua vita, lei attraverso i suoi doni, i suoi talenti, si sta lasciando usare da Dio. E abbiamo appena cantato: "Dio, ravvivaci. Dio, ravvivaci. Dio, dacci la forza. Dio, fai rinascere quel fuoco in noi. E quello che voglio lasciarvi questa sera, se possibile, è che anche noi oggi possiamo prendere esempio da quello che lei sta facendo e anche noi possiamo lasciarci usare da Dio. Che anche noi possiamo lasciare che Dio usi i nostri talenti, ciò che Lui ci ha dato. Che anche noi possiamo lasciare che Dio usi i nostri doni, ciò che Lui ci ha dato. Che anche noi possiamo essere ravvivati e lasciarci usare da Dio. Forse tu non canti, ma se canti, canta. Forse tu danzi, danza. Forse tu rappi, rappa. Forse tu predichi, predica. Forse tu hai una vita di testimonianza. Usa queste testimonianze per risvegliare la fede negli altri. Forse tu hai i doni di imporre le mani. Imponi le mani. Fai vedere il potere di Dio alle persone attraverso la tua vita. Ma lasciati usare da Dio. Che questa sera Dio possa fare un'opera di ravvivamento in ognuno di noi. Amen. Possiamo dire gloria a Dio. Amen. Gloria a Dio. In questo momento però voglio chiederti anche qualcos'altro. Oggi noi abbiamo qua questa bravissima cantante di Gesù e lei non ha chiesto nulla per essere qua in mezzo a noi, ma noi vogliamo di cuore offertare qualcosa a lei affinché attraverso questa offerta possa continuare il suo ministero, attraverso il dono, il talento che Dio le ha dato, possa arrivare a più persone possibili. Quindi in questo momento io ti invito a prendere ciò che Dio ha messo nel tuo cuore, un'offerta piccola, grande che sia, Dio l'accetterà sicuramente e credo anche lei. Questa offerta sarà destinata a lei per le sue opere, per il suo soggiorno qua, per ciò che lei andrà a fare da domani, che io sono sicuro sarà qualcosa di grande per il regno di Dio. Quindi io ti invito in questo momento, prendi la tua offerta, prendi il meglio che tu hai questa sera e portalo alla casa del Signore. Se tu hai in cuore di donare qualcosa attraverso il bancomat, perché magari non hai oggi la moneta da portare, là dietro ci sarà la missionaria Josiane con la macchinetta per il bancomat, quindi sentiti libero di offertare ciò che Dio ha messo nel tuo cuore questa sera. Amen. Possiamo fare una preghiera? Amen. Padre, in nome di Gesù, io ti chiedo, Signore, questa sera di continuare a renderti presente qua in mezzo a noi come stai facendo. Io credo che tu hai qualcosa di grande stasera in mezzo a noi, Signore. Noi sappiamo che tu per noi hai pensieri di pace, tu per noi hai pensieri per darci un avvenire, per darci speranza, Dio. E questa sera io credo che questi pensieri si possano compiere nella vita di molti, Dio. Per questo io ti chiedo, continua a renderti presente, Signore, in mezzo a noi, che la tua gloria, che il tuo Spirito possano continuare a girare in questo luogo, a unire questa chiesa, Signore, in adorazione a te, affinché le tue migliori benedizioni possano scendere su ognuno di noi. Continua a usarti di Talita, Signore, e fa sì che attraverso la sua voce ogni persona possa, Signore, avvicinarsi sempre di più a te. Nel nome di Gesù, continua a benedire questo culto. Amen. Chi deve offertare può pure portare lì davanti. Sobre o trono de justiça, eternamente haverá um rei. Ele voltará para governar as nações em amor. Que ruja o leão e que a terra estremeça diante da majestade de Jesus. Que ruja o leão e que a terra estremeça diante da majestade de Jesus. descendente de Davi, o homem mais notável. Ele ama a justiça, odeia iniquidade. O descendente de Davi, o homem mais notável. Ele ama a justiça, odeia iniquidade. O descendente de Davi, o homem mais notável. Ele ama a justiça, odeia iniquidade. O descendente de Davi, o homem mais notável. Ele ama a justiça, odeia iniquidade. Que ruja o leão e que a terra estremeça diante da majestade de Jesus. Que ruja o leão e que a terra estremeça diante da majestade de Jesus. Nas palmas. Ruja, ruja, leão. Ruja, ruja, leão. Ruja, ruja, leão. Sobre Verona. Ruja, ruja, leão. Ruja, ruja, leão. Ruja, ruja, leão. Sobre Verona. Ruja, ruja, leão. Ruja, ruja, leão. Ruja, ruja, leão. Sobre Verona. Que ruja o leão e que a terra estremeça diante da majestade de Jesus. Que ruja o leão e que a terra estremeça diante da majestade de Jesus. Te adoramos, Senhor. Exaltamos o teu nome, Deus. Ti adoriamo, esaltiamo il tuo nome, Dio. Amém. Vocês podem se assentar. Potete sedervi. A gente vai passar para a parte da palavra. Passiamo alla parte della parola. Vou conversar. Se puder abaixar um pouquinho. Se si può abbassare. Como agora tá só o microfone, pode abaixar bem, por favor. Passa un po' il microfono, per favore. Obrigada. Grazie. Vou falar um pouquinho com vocês a respeito de adoração. Parlerò un po' rispetto all'adorazione. Muitas vezes a gente relaciona adoração com música. Molte volte associamo l'adorazione alla musica. E até certo ponto é. E fino a un certo punto è vero. Mas isso é uma forma de expressão, isso não é o alvo em si. Ma questo è un modo di esprimersi, non è l'obiettivo in sé. De acordo com o dicionário, D'accordo con il dizionario, adorar é honrar ou reverenciar algo ou alguém, adorare è reverenziare qualcuno o qualcosa, como um ser ou poder sobrenatural, come un essere, una potenza sovrannaturale, como um santo, come un santo, considerar ou aproximar-se com devoção. Considerare o avvicinarsi con devozione. E isso te leva a uma ação. E questo ti porta a un'azione. No grego, Dal greco, a palavra adorar la parola adorare significa em direção a algo ou alguém. Significa in direzione a qualcosa o qualcuno. No caso, você vai se prostrar ao ponto de beijar os pés da outra pessoa. Nel caso tu ti inginocchierai fino a baciare i piedi dell'altra persona. Adoração, Adorazione, diferente de louvor, diverso da lode, ela começa comincia no interior do nosso coração. Dentro al nostro cuore. Ela é algo interno. È qualcosa interno. Louvor tem a ver com expressão externa. Lode ha a che vedere con l'espressione esterna. Mas adoração é uma postura de coração. Ma adorazione è una postura del nostro cuore. É curvar-se diante dele, È curvarsi davanti a lui, entendendo a grandeza dele, capendo la sua grandezza, entendendo a soberania dele. Capendo la sua sovranità. Amém. Valeu, gente. Grazie. Entendendo quem ele é e quem nós somos diante dele. Capendo chi lui è e chi noi siamo davanti a lui. O curvar-se físico, de uma forma física, Curvarsi di una forma fisica, ele começa primeiramente quando nós nos curvamos diante dele no nosso coração. Comincia quando noi ci curviamo davanti a lui con il nostro cuore. Então, a adoração, ela é uma resposta Quindi adorazione è una risposta acerca da revelação de quem Deus é. Sulla rivelazione di chi Dio è. E essa é a pergunta: quem é Deus? E questa domanda: chi è Dio? O que eu conheço a respeito de Deus? Cosa conosco su Dio? Quando nós vemos lá em Êxodo, Quando vediamo in Esodo, Deus, ele se revela a Moisés. Dio si rivela a Mosè. Em Êxodo 3, In Esodo 3, ele diz: Moisés, diga ao povo lui dice: Mosè, di al popolo que o Eu Sou se revelou a vós. Che l'Io sono si è rivelato a voi. Eu não sou como os outros deuses. Io non sono come gli altri dei, Eu não sou como os deuses do Egito. Non sono come gli dei dell'Egitto, Eu não sou mais um Deus. Non sono solo un altro Dio, Eu sou o único Deus. Io sono l'unico Dio. Eu sempre fui o que fui. Io sempre sono stato ciò che sono stato Eu sempre serei o que serei. E sarò sempre ciò che sarò. E eu sou. E io sono. Salmos 95:6 Salmi 95:6 nos diz assim: ci dice così: Ó vinde e adoremos Venite e adoriamo e prostremo-nos, e ci prostriamo, ajoelhemo-nos inginocchiamoci diante do Senhor davanti al Signore que nos criou. Che ci ha creati. Adoração, ela tem a ver com temer ao Senhor, Adorazione ha a che vedere col timore al Signore, em guardar os seus mandamentos, seguire i suoi comandamenti, não apenas conhecer na nossa mente, non soltanto conoscere nella nostra mente, não apenas conhecer com as nossas palavras. Non soltanto conoscere con le parole. O fato de nós conhecermos a palavra Il fatto di conoscere la parola não significa que nós vivemos a palavra. Non significa che viviamo la parola. E a adoração, ela está relacionada com o temor do Senhor. L'adorazione è in relazione con il timore al A partir do momento que eu entendo quem Deus E a partire dal momento che io capisco chi Dio è, a partir do momento que eu conheço Ele através das Escrituras, a partire dal momento che io lo conosco attraverso le não me scritture, resta nada além de me render diante da grandeza non mi dele. resta nient'altro se non rendermi davanti alla sua grandezza. Isso me leva a temê-lo, E questo mi porta a temerlo, a honrá-lo a onorarlo e a seguir os seus mandamentos. E a seguire i suoi comandamenti. Isaías 29:13 Isaia 29:13 diz assim: dice così: Por isso o Senhor disse: Esse povo se aproxima de mim e me honra com lábios e com a boca, Il Signore ha detto: Poiché questo popolo si avvicina a me con la bocca e mi onora con le labbra, mas o seu coração está longe de mim. Mentre il suo cuore è lontano da me, O seu temor para comigo e il timore che ha di me consiste em mandamentos de homens. Non è altro che un comandamento imparato dagli uomini. Eu não sei como diz o seu texto, mas o meu diz assim: Non so come dice il tuo testo, ma il mio dice così: aprendidos de forma mecânica. Imparando in una maniera meccanica. Ou seja, olha o que o Senhor está dizendo. O povo se aproxima de mim. Guarda ciò che dice il Signore, il popolo si avvicina a me. A sua boca está dizendo que me honra. La sua bocca dice che mi onora. Mas eles estão fazendo isso de forma automática. Ma stanno facendo in un modo automatico. Eles não entendem quem eu sou. Non capiscono chi sono. Eles não têm reverência diante de mim. Non hanno rispetto, reverenza per me. Não passa de uma atitude mecânica. È solo un'attitudine meccanica. O que será que seria adoração hoje? Cosa sarebbe l'adorazione oggi? Se eu perguntasse para vocês, Se io chiedessi a te questo, talvez você diria: tem que ter um determinado estilo de música, forse diresti ci dovrebbe essere un determinato stile di musica, tem que ter um determinado tipo de comportamento, un determinato stile di comportamento, tem que ter um determinado tipo de vestimenta. Un determinato stile di vestire. Mas isso não é adoração. Ma questo non è adorazione. Isso não tem nada a ver com adoração. Non ha niente a che vedere con adorazione. Isso é algo mecânico que tem sido ensinado. È qualcosa meccanico che ci è stato insegnato. Os homens estão ensinando sobre isso. Gli uomini stanno insegnando questo. Mas a Bíblia não ensina isso. Ma la Bibbia non insegna questo. A Bíblia nos ensina o temor ao Senhor. La Bibbia ci insegna il timore del Signore. A Bíblia nos ensina o curvar diante dele. La Bibbia ci insegna a prostrarci davanti a lui. Isso é adoração. E questo è adorazione. Vocês estão entendendo? State capendo? Amém. Adoração não é sobre mudar comportamento, Adorazione non è cambiare comportamento, mas é uma postura do nosso coração. Ma è una posizione, una postura del nostro cuore. A Bíblia diz: avalie-se o homem a si mesmo. La Bibbia dice: "Esaminisi l'uomo a se stesso." Só você pode dizer como você tem adorado ao Senhor. Solo tu puoi dire come stai adorando il Signore. Se foi algo ensinado por homens, Se è stato qualcosa insegnato dagli uomini, ou se é algo que está de acordo com as Escrituras. O se è qualcosa che va d'accordo con le Scritture. Eu não posso te avaliar, Non posso giudicarti, mas você ma tu pode se avaliar. Puoi giudicarti. Então, em resumo, Riassumendo, adoração, ela é uma resposta acerca da revelação de quem Deus é. Adorazione è una risposta sulla rivelazione di chi Dio è. E para adorá-lo, E per adorarlo, nós precisamos que Deus se revele a nós através da sua palavra. Abbiamo bisogno che Dio si riveli a noi attraverso la sua parola. O que o agrada e o que ele busca. Ciò che gli piace e ciò che cerca. Adoração, ela é um ato externo, Adorazione è un atto esterno, mas ela começa no interno do nosso coração. Comincia all'interno del nostro cuore. Amém? Um outro ponto: adoração só é adoração se agrada a Deus. Un altro punto, adorazione, adorazione solo se piace a Dio. Não importa se é algo rotulado como adoração, Non importa se è qualcosa pianificato come adorazione, se parecem ser canções inspiradoras, se sembrano essere canzoni ispiratrici, não importa se é algo que todas as igrejas estejam fazendo, non importa se è qualcosa che tutte le chiese stanno facendo, se todos os líderes de louvor fazem ou se apresentam da mesma forma, se tutti i leader di lode fanno allo stesso modo, se não é algo que Deus gosta, se non è qualcosa che piace a Dio, não é adoração. Non è adorazione. Não importa se tem uma canção que esteja rodando no mundo inteiro. Non importa se c'è una canzone che va per il mondo intero. Aquilo que é sucesso aos olhos do homem, Quello che è considerato successo agli occhi degli uomini nem sempre é sucesso aos olhos de Deus. Non sempre è successo davanti agli occhi di Dio. Sucesso aos olhos do homem Successo agli occhi degli uomini é você ter uma grande conta bancária, è avere un grande conto in banca, você ter status social, avere uno status sociale, muitos likes, molti like, fotos instagramáveis, instagrammabili, algo que se aparenta. Qualcosa che sembra. Mas Deus diz que a grandeza no reino dos céus Ma Dio dice che la grandezza nel regno dei cieli é o servir. È servire. Se você é músico ou cantor, Se tu sei un musicista, un cantante, líder de louvor, leader di lode, o seu goal il suo goal não é agradar aos homens, non è compiacere gli uomini, mas é mover o coração do Senhor. Ma è muovere il cuore di Dio. O que será que move o coração do Senhor? Cos'è che muove il cuore di Dio? Gênesis 4:3. Genesi 4:3. Ok. Do 3 ao 7. Dal 3 al 7. Tempos depois, Caim trouxe do fruto da terra uma oferta ao Senhor. Abel também trouxe da gordura das primeiras crias de suas ovelhas. E o Senhor acolheu bem a oferta de Abel, mas não acolheu a Caim e sua oferta. Por isso Caim ficou furioso e ficou com o semblante abatido. Então perguntou o Senhor a Caim: Por que te iraste? E por que estás com o semblante abatido? Se procederes bem, não se restabelecerá o teu semblante? Mas se não procederes bem, o pecado jaz à porta, e o desejo dele será contra ti, mas tu deves dominá-lo. Avvenne dopo qualche tempo che Caino fece un'offerta di frutti della terra al Signore. Abele offrì anch'egli dei primogeniti del suo gregge e del loro grasso. Il Signore guardò con favore Abele e la sua offerta, ma non guardò con favore Caino e la sua offerta. Caino ne fu molto irritato e il suo viso era abbattuto. Il Signore disse a Caino: Perché sei irritato? E perché hai il volto abbattuto? Se agisci bene, non rialzerai il volto, ma se agisci male, il peccato sta spiandoti alla porta e i suoi desideri sono rivolti contro di te, ma tu dominalo. Nós vemos a oferta de Abel, que foi aceita, Vediamo l'offerta di Abele che è stata accettata e a oferta de Caim, que não foi aceita. e l'offerta di Caino che non è stata accettata. Qual é a diferença? Qual è la differenza? Um fez de acordo com aquilo que Deus prescreveu Uno ha fatto secondo quello che Dio ha detto e o outro não. e l'altro no. Abel, ele deu uma oferta de cordeiro. Abele ha dato un'offerta di agnello, Caim não. l'altro no. Então eu quero que você preste bem atenção nisso. Quindi fai attenzione a questo. Deus não é obrigado a gostar do que nós oferecemos a Ele, Dio non è obbligato a farsi piacere quello che noi offriamo a Lui, mesmo que seja com as melhores intenções. anche se è fatto con le migliori intenzioni. Eu vou repetir. Ripeterò. Deus não é obrigado a gostar do que nós oferecemos a Ele, Dio non è obbligato a farsi piacere ciò che noi offriamo a Lui, mesmo que seja com as melhores intenções. anche se è fatto con le migliori intenzioni. Se não é aquilo que Deus agrada, Se non è quello che piace a Dio, mesmo que você ofereceu com as melhores intenções, anche se hai offerto con le migliori intenzioni, não vai ser aceito. non sarà accettato. Vocês estão entendendo a profundidade disso? Stai capendo la profondità di questo? Se é algo que se aparenta com adoração, Se c'è qualcosa che sembra adorazione, ele só vai aceitar lui accetterà a verdadeira adoração, soltanto la vera adorazione, que é um coração rendido diante dele. che è un cuore totalmente reso davanti a lui. A Bíblia fala que Deus está procurando os verdadeiros adoradores, La Bibbia dice che lui cerca i veri adoratori, que o adorem em espírito e em che verdade. lo adorino in spirito e in verità. Mas se ele está procurando, Ma se lui sta cercando, não é fácil de achar. non è facile trovare. Perceba, Deus não procura adoração, Dio non cerca adorazione, ele procura adoradores. cerca adoratori. Por que que ele não procura adoração? Perché non cerca adorazione? Porque a adoração já acontece no céu. Perché adorazione già succede nel Ele cielo. tem anjos, arcanjos, querubins, Ha angeli, arcangeli, cherubini, os 24 anciãos, i 24 anziani, os quatro seres i quattro viventes, esseri viventi cantando a ele sem cessar. che cantano lui senza smettere. Santo, santo, santo. Santo, santo, E santo. eles lançam as suas coroas diante E dele. loro lanciano le corone davanti a lui. Isso é adoração. Eles Questa è adorazione. Contemplam o Senhor. Loro contemplano il Eles Signore. Entendem a santidade dele. Capiscono la sua Isso santità. Leva uma ação. E questo porta a un'azione. Adoração já existe L'adorazione già esiste desde a eternidade. fin dall'eternità. Mas a questão é que Deus não procura adoração. Ma la questione è che Dio non cerca adorazione, Ele procura adoradores. cerca adoratori. E a questão é: quem são os verdadeiros adoradores? La questione è: chi sono i veri adoratori? Aqueles Coloro que fazem do modo que agrada a Ele e não os homens. che fanno nel modo in cui piace a lui e non agli Eu te uomini. Garanto Ti garantisco que vai ficar muito mais difícil che è molto più difficile a pressão para nós agradarmos os homens. la pressione di compiacere gli E uomini. serão poucos E saranno pochi que serão zelosos pela presença do Senhor. che saranno gelosi per la Muitas vezes presenza a del presença Signore. do Senhor nem mais está no nosso meio. Molte volte la presenza del Signore non è più in mezzo E a as noi. pessoas e a igreja nem E le percebem. persone alla Chiesa non percepiscono. Somente os íntimos, Soltanto gli intimi, somente os amigos de Deus, soltanto gli amici di aqueles Dio, que não fazem concessões, quelli che non fanno aqueles que concessioni, tremem diante da palavra do quelli Senhor, che tremano davanti alla parola del Signore, perceberão. percepiranno. Vamos caminhar mais um pouco. Camminiamo ancora un po'. Revelação Rivelazione é o que alimenta è ciò che alimenta a adoração. adorazione. Precisamos que Deus revele Deus ao coração humano. Abbiamo bisogno che Dio si riveli al cuore umano. Mas muitas vezes Ma molte volte nós saímos do eixo. Usciamo dal guscio. O culto se torna algo que nos move, Il culto diventa qualcosa che ci muove, mas não o move. Ma non ci muove. Você já perguntou: "Deus, o que você gosta? Hai già chiesto a Dio: "Dio, cosa ti piace? O que está no seu coração?" Cosa c'è nel tuo cuore?" Talvez você, como alguém que trabalha, que serve no ministério de louvor, Forse tu, come qualcuno che serve nel ministero di lode, você prepara as músicas, tu prepari le canzoni, você prepara o set list, prepari il set list, você envia ali os tons, os arranjos, invii tonalità, gli accordi, tira a música em casa com prendi la canzone a casa, chega tudo pronto. Tutto pronto. E aí você quer saber qual é a fórmula para atrair a presença de Deus. E vuoi sapere qual è la formula per attrarre la presenza di Dio. A excelência, ela é muito importante. L'eccellenza è molto importante. Nós temos que ser excelentes, Dobbiamo essere eccellenti, mas não existem fórmulas para atrair a presença de Deus. Ma non esistono formule per attrarre la presenza del Signore. Existem princípios para atrair a presença dele. Esistono principi per attrarre la sua presenza. E um deles E uno di quelli é que um coração quebrantado e contrito, è che un cuore rotto e reso a Lui, ele não desprezará. Lui non disprezza. Amém? Deus não se surpreende com o tamanho da nossa estrutura de som de igreja, Dio non si sorprende con la struttura dell'impianto sonoro della chiesa, com os equipamentos, com a vestimenta, a maquiagem, con i vestiti, il trucco, tutto, com a liturgia, con la liturgia, se é organizado ou não, se è organizzato o no, com o seu virtuosismo musical. Con la tua virtuosità musicale. Ele não se surpreende com isso. Non si sorprende con questo. Ele não se surpreende com grandes estruturas. Non si sorprende con grandi strutture. Ele não vê o exterior, Non vede l'esteriore, ele vê o interior. Vede l'interno. Por isso ele escolheu Davi. Per questo ha scelto Davide. Davi não era escolhido aos olhos humanos, Davide non era scelto agli occhi umani, mas Deus viu o coração. Ma Dio ha visto il cuore. Por isso o chamou. Per questo lo ha chiamato. Talvez se você olhar para a sua jornada, para a sua história, Forse se tu guardi la tua talvez stessa várias storia, vezes você deve ter se perguntado: "Por que eu? Varie volte ti sarai domandato: "Perché io? Da onde eu vim? Da dove sono venuto? Aquilo que eu sei?" Quello che io so?" Mas a questão é que o Senhor viu o seu coração, Ma la questione è che Dio ha visto il tuo cuore, além do exterior. Oltre all'esteriore. Isaías 66, 1 e 2 Isaia 66, 1 e 2 diz assim: dice così: "O céu é o meu trono e a terra o estrado dos meus pés. Que espécie de casa vocês me edificarão? É este o meu lugar de descanso? Não foram as minhas mãos que fizeram todas essas coisas e por isso vieram a existir?", pergunta o Senhor. A este eu estimo, ao humilde e contrito de espírito, que treme diante da minha palavra. Così parla il Signore: "Il cielo è il mio trono e la terra è lo sgabello dei miei piedi. Quale casa potreste costruirmi? Quale potrebbe essere il luogo del mio riposo? Tutte queste cose le ha fatte la mia mano e così sono tutte venute all'esistenza, dice il Signore. Ecco su chi io poserò lo sguardo, su colui che è umile, che ha lo spirito afflitto e trema alla mia parola." Muitas vezes Israel achava que estava agradando ao Senhor com as suas festas religiosas, Molte volte Israele pensava di compiacere Dio con le feste religiose, que ele estava satisfeito com os seus sacrifícios de animais, che Dio era soddisfatto con i sacrifici animali, mas a verdade é que ele não estava. Ma la verità è che lui non era felice. Amós 5, 21 Amos 5, 21 ao 25 fino al 25 diz assim: dice così. O texto começa um pouco forte. Il testo inizia un po' forte. O Senhor diz assim: O Senhor "Eu detesto e desprezo as vossas festas. Não me agrado das vossas assembleias solenes. Ainda que me ofereçais sacrifícios com as vossas ofertas de cereais, não me agradarei deles, nem olharei para as ofertas pacíficas de vossos animais. Afasta de mim o som." Io odio e disprezzo le vostre feste, non prendo piacere nelle vostre assemblee solenni. Se mi offrite i vostri olocausti e le vostre offerte, io non le gradisco e non tengo conto delle bestie grasse che mi offrite in sacrifici di riconoscenza. Allontana da me il rumore dei tuoi canti, non voglio più sentire il suono delle tue cetre. Scorra piuttosto il diritto come acqua e la giustizia come un torrente perenne. O casa di Israele, mi avete forse presentato sacrifici e offerte nel deserto durante i 40 anni? O texto começa dizendo: "Eu detesto e desprezo as vossas festas. Il testo comincia dicendo: "Io odio e disprezzo le vostre feste. Eu não me agrado das vossas assembleias solenes." Non prendo piacere nelle vostre assemblee No 23 ele diz: "Afasta de mim o som dos seus cânticos, Nel 23 dice: "Allontana da me il rumore dei tuoi canti. Porque eu não ouvirei as suas melodias." Non voglio più sentire il suono delle tue cetre." Por isso que isso não está relacionado à estética musical, Per questo che non è relazionato all'estetica musicale, à afinação da sua voz. All'intonazione della tua voce. Isso é importante, È importante você ser excelente, essere eccellente, mas não adianta nada se você não tiver um coração afinado diante do Senhor. Ma non serve a niente se non hai un cuore intonato davanti al Signore. E eu amaria pensar que isso não se resume a nós, E io amerei pensare che questo non si riassume a noi, que isso é coisa do passado, do Antigo Testamento. Che è qualcosa del passato, dell'Antico Testamento. Mas a verdade é que isso também tem a ver com os nossos dias. Ma la verità è che questo ha a che vedere con i nostri giorni. Será que as nossas reuniões corporativas de final de semana como igreja Forse le nostre riunioni come chiesa nei fine settimana tem sido agradável a Ele? Hanno portato piacere a Dio? Será que Ele está ouvindo o som? Starà ascoltando il suono? Não da nossa voz, mas o que sai do nosso coração. Non della nostra voce, ma ciò che esce dal cuore. Será que isso sobe a Ele como incenso agradável? Sarà che questo sale a lui come incenso gradevole? Ou será que, como Israel, Ele está dizendo: "Afastem-se de mim"? O sarà che come Israele sta dicendo: "Allontanatevi da me"? Adoração não é entretenimento. Adorazione non è intrattenimento. Não é um momento de preparação para a palavra. Non è un momento di preparazione alla parola. Não é um momento de: "Vamos lá, vamos cantar mais umas músicas, bate palma." Non è un momento di: "Andiamo là, cantiamo altre canzoni, aplaudite." Nós não somos líderes de torcida para animar o povo. Non siamo cheerleader che devono tirare sul popolo. Esse não é o nosso papel. Non è il nostro ruolo. Não são uma lista de canções para simplesmente aquecer e preparar o coração das pessoas. Non sono una lista di canzoni per preparare il cuore delle persone. João 2:13 Giovanni 2:13 ao 17. Al 17. Diz assim: Dice: Ao aproximar-se a Páscoa dos judeus, Jesus subiu para Jerusalém e encontrou no pátio do templo os que vendiam bois, ovelhas e pombas. Desculpa. Além dos cambistas ali sentados. Fez então um chicote de cordas e expulsou todos do pátio do templo, bem como as ovelhas e os bois, e esparramou o dinheiro dos cambistas e revirou as suas mesas. Então disse aos que vendiam as pombas: "Tirai essas coisas daqui, não façais da casa de meu pai um mercado." E seus discípulos lembraram-se de que está escrito: "O zelo pela tua casa me consumirá." La Pasqua dei Giudei era vicina e Gesù salì a Gerusalemme. Trovò nel tempio quelli che vendevano buoi, pecore, colombi e cambiavalute seduti. Fatta una sferza di cordicelle, scacciò tutti fuori dal tempio, pecore e buoi. Sparpagliò il denaro dei cambiavalute, rovesciò le tavole e a quelli che vendevano i colombi disse: "Portate via di qui queste cose, smettete di fare della casa del Padre mio una casa di mercato." E i suoi discepoli si ricordarono che sta scritto: "Lo zelo per la tua casa mi consuma." Muitas vezes a adoração hoje tem virado um show, Molte volte l'adorazione oggi è diventata uno show, uno spettacolo, um mercado, un mercato, um negócio. Un negozio. Qual é a música do momento? Qual è la canzone del momento? Qual é a banda do momento? Qual è la band del momento? E da mesma forma com que estava acontecendo aqui no templo, E nello stesso modo in cui stava accadendo nel tempio, Jesus chega, Gesù arriva, só que a casa dele deveria ser um lugar de oração. Solo che la sua casa dovrebbe essere luogo di preghiera. Ele diz: "A minha casa será chamada casa de oração." Lui dice: "La mia casa sarà chiamata luogo di preghiera." Só que estava havendo negócios. Solo che c'erano dei negozi. E a pergunta é: E la domanda è: será que nós estamos fazendo da presença de Deus um negócio? Staremo facendo della casa di Dio un negozio? Nós estamos fazendo da presença dele, do nome dele, um negócio? Stiamo facendo della sua presenza e del suo nome un negozio? E no texto diz que Jesus pegou um chicote de cordas, Ha preso delle corde expulsou todos do pátio do templo. Tutti dal tempio. E eu quero que vocês frisem aqui: revirou as suas mesas. E voglio che vi fermiate qua, ha sparpagliato i tavoli. Jesus está próximo de revirar as mesas dentro da igreja. Gesù è vicino a sparpagliare tutto qui in Tudo chiesa. Aquilo que não se parece com adoração Tutto ciò che non sembra vai adorazione cadrà, porque ele está comprometido. Perché lui ha un compromesso. O zelo pela casa dele, Il gelo per la sua casa, o zelo pelo nome dele. Il gelo per il suo nome. Ele não pode negar ele mesmo. Non può negare se stesso. Ele se apresenta em Êxodo, nos 10 Mandamentos, como Deus zeloso. Lui si presenta in Esodo, nei 10 Comandamenti, come Dio geloso. Então, ele fará isso. Quindi lui farà questo. Amém? Amen. Sem o entendimento de Deus, Senza la conoscenza di Dio, nenhum adorador tem garantia nessun adoratore ha la garanzia do que aquilo que ele está oferecendo di che quello che lui sta offrendo é agradável aos olhos dele. È gradevole agli occhi suoi. Então nós precisamos conhecer o Senhor. Quindi dobbiamo conoscere il Signore. Oséias 4:6 diz: "O meu povo está destruído porque lhe falta conhecimento." Osea 4:6 dice: "Il mio popolo è distrutto perché manca di conoscenza." Então nós precisamos conhecê-lo Quindi noi dobbiamo conoscerlo através da palavra. Attraverso la parola. Quanto menos você souber sobre Deus, Quanto meno sai su Dio, mais difícil será exaltá-lo. Più difficile sarà esaltarlo. Quanto mais você se banquetear dele, Quanto più fai un banchetto di lui, quanto mais você dedicar tempo na palavra, quanto più ti dedicherai alla parola, estudando, meditando, comendo o rolo, studiando, meditando, mangiando la parola, mais adoração più adorazione vai jorrar de você. Sgorgherà da te. Porque Deus não vai ser um desconhecido para você. Perché Dio non sarà uno sconosciuto a te. Um desconhecido, Uno sconosciuto, nós não sabemos o que ele gosta, non sappiamo cosa gli piace, qual é a sua cor favorita, qual è il suo colore qual é a preferito, sua comida il favorita, suo cibo preferito, os lugares que ele gosta de i ir, luoghi che gli piace andare, porque ele é um desconhecido. Perché è uno sconosciuto. Mas quando você conhece uma Ma pessoa, quando conosci una persona, você sabe o que ela gosta e o que ela não gosta. Sai cosa gli piace e cosa non gli piace. Então é um convite a nós Quindi l'invito a noi para conhecermos o Senhor. Per conoscere il Signore. Sobe aqui Sali qui e eu te revelarei. E io ti rivelerò. O livro da vida, a Bíblia, está disponível a nós. Il libro della vita, la Bibbia, è disponibile a noi. De Gênesis a Apocalipse. Da Genesi ad Apocalisse. Aponta para o Senhor. Puntano al Signore. E é tempo da gente comer, mastigar, dedicar tempo na palavra. Ed è tempo che mangiamo, che dedichiamo Porque tempo alla só parola. assim Perché solo così nós teremos a garantia avremo la garanzia do que aquilo que nós estamos apresentando para di Ele che quello che stiamo presentando é a Lui aceitável. È gradevole. Jesus diz assim: Gesù dice così: Muitos me dirão naquele dia: Molti mi diranno in quel giorno: Senhor, mas eu preguei em teu Ma nome. io ho predicato in nome tuo. Senhor, mas eu expulsei demônios em teu nome. Signore, ma io ho scacciato demoni nel tuo nome. Eles faziam em nome de Deus. Loro facevano nel nome di Dio. Eles estavam no ministério. Erano nel ministero. Eles faziam em nome de Deus. Facevano nel nome Mas di Dio. Deus diz: Eu não vos conheço. Ma Dio dirà: "Io non vi conosco. Afastem-se de mim. Allontanatevi da me. Eu não vos conheço. Io non vi conosco." Não significa Non significa que você está no ministério, che tu sei nel ministero, servindo ao Senhor, servendo il Signore, fazendo em nome de Deus, facendo nel nome di que Dio, realmente é para Deus. Che veramente è per Dio. Nós precisamos deixar que o Espírito sonde os nossos corações. Dobbiamo lasciare che lo Spirito Eu não spii il quero nostro ouvir cuore. Dele naquele dia: Non voglio ascoltare da lui quel giorno: Afaste-se de mim, porque eu não te conheço. "Allontanati da me perché non ti Ah, conosco." mas Senhor, eu cantei em tantos lugares. Ma Signore, ho cantato in tanti Senhor, eu luoghi. Dediquei horas na sala de Ho oração. dedicato ore nella sala di Mas preghiera. eu não quero ouvir dele: mas eu nunca te vi no Ma non voglio secreto. ascoltare da lui: ma io non Eu ti ho nunca visto in te vi segreto. Debruçada na minha palavra. Non ti ho mai vista Eu nunca te vi inginocchiata nella parola. Queimando pra mim. Non ti ho mai vista Você estava ascoltandomi. Mais se importando com que o teu nome fosse reconhecido do que o meu nome. Ti stavi importando che il tuo nome fosse riconosciuto e non il mio. Não! No! Não! No! Não! No! Não! O zelo pela sua casa vai consumir os nossos corações. Il gelo per la sua casa E ele consumirà está i nostri comprometido com isso. E lui è compromesso con Não questo. É sobre plataforma. Non è sulle piattaforme. Não é sobre ministério. Non è sul ministero. Não é sobre posições. Non riguarda posizioni. Mas é sobre a dignidade Ma do riguarda la Cordeiro. Dignità Ele é dell'agnello. Digno de adoração. Lui è degno di adorazione. Ele não vai dividir a glória dele Lui non com dividerà la ninguém. Sua gloria con De nessuno. eternidade, eternidade, criado. El mondo fosse creato. Ele é Deus. Lui è Dio. Ele não vai dividir a glória dele com ninguém. Lui non dividerà la sua gloria con nessuno. Não é sobre fazer. Non riguarda fare. É sobre se relacionar com o Cordeiro. Ma è sul relazionarsi con l'agnello. Se relacionar. Relazionarsi con l'agnello. Não adianta apenas ler as Escrituras, Non basta soltanto leggere mas as Escrituras precisam nos ler. Ma le scritture devono leggere noi. As Escrituras precisam nos ler. Le scritture devono leggere. Nós precisamos nos arrepender dos nossos maus caminhos. Dobbiamo pentirci dei nostri cammini malvagi. A palavra não pode ser algo familiar apenas na nossa boca. La parola non deve essere qualcosa di familiare appena alla bocca. Nós precisamos viver o que está escrito. Dobbiamo vivere ciò che c'è scritto. Tudo hoje em dia compete com a nossa atenção. Tutto oggigiorno compete per la nostra attenzione. Compete com o nosso olhar. Compete per il nostro sguardo. E o Senhor quer nos trazer de volta. Il Signore vuole portarci di nuovo. Sabe a importância também de nós estudarmos e entendermos quem é Deus? Sapete l'importanza di studiare e capire chi è Dio? É que nós podemos nos reunir semanalmente. È che possiamo riunirci ogni settimana. E cada um tá adorando um Deus diferente. E ognuno sta adorando un Dio diverso. Como assim, Thalita? Ma come, Talita? Se você tem um entendimento de Deus Se tu hai la conoscenza di Dio que não está de acordo com a palavra, che non è di accordo con la parola, o Deus que você está adorando não é o Deus da Bíblia. Il Dio che stai adorando non è il Dio della Bibbia. Nós podemos estar reunidos Possiamo essere riuniti e cada um está adorando um Deus diferente. E ognuno sta adorando un Dio E ao invés de nós estarmos prestando culto a Deus, E invece di prestare culto a Dio, nós estamos fazendo idolatria. Stiamo facendo idolatria. Olha o que Salmo 115:1 diz. Guarda ciò che Salmi 115 dice. Não a nós, Senhor, nenhuma glória para nós, mas sim ao teu nome, por causa do teu amor e da tua fidelidade. Porque as nações perguntariam: "Onde está o Deus deles?" Mas o nosso Deus está nos céus. Ele faz tudo de acordo com a sua vontade. Os ídolos deles são de prata e ouro, obra das suas mãos. Têm boca, mas não falam, têm olhos, mas não veem, têm ouvidos, mas não ouvem, têm nariz, mas não cheiram, têm mãos, mas não apalpam, têm pés, mas não andam, nem som algum lhes sai da sua garganta. Tornem-se semelhante a eles aqueles que o fazem e todos aqueles que neles confiam. Non a noi, Signore, non a noi, ma al tuo nome dà gloria, per la tua bontà e per la tua fedeltà. Perché le nazioni dovrebbero dire: "Dov'è il loro Dio?" Il nostro Dio è nei cieli, egli fa tutto ciò che gli piace. I loro idoli sono argento e oro, opera delle mani dell'uomo. Hanno bocca e non parlano, hanno occhi e non vedono, hanno orecchie e non odono, hanno naso e non odorano, hanno mani e non toccano, hanno piedi e non camminano, la loro gola non emette alcun suono. Come loro sono quelli che li fanno, tutti quelli che in essi confidano. No final, no versículo 8 diz: "Tornem-se semelhante a eles." Nel versetto 8 dice: "Come loro sono quelli che li fanno." Todos aqueles que neles confiam. Tutti quelli che in essi confidano. Todos aqueles que nele adoram. Tutti quelli che adorano loro. Tudo hoje em dia pode ser um ídolo no nosso coração. Tutto oggigiorno può essere un idolo nel nostro cuore. Nós somos criados para adorar. Siamo stati creati per adorare. Você pode estar adorando algo ou alguém. Tu puoi adorare qualcuno o qualcosa. Pode ser coisas lícitas. Possono essere cose lecite. Pode ser seu casamento. Può essere il tuo matrimonio. Pode ser os seus filhos. I tuoi figli. Pode ser a sua família. Può essere la tua famiglia. O seu trabalho. Il tuo lavoro. Pode ser o dinheiro. Il denaro. O seu status. Il tuo status. Mas a questão é, Ma la questione è, para aquilo que você estiver dedicando o seu tempo e a sua energia, a quello che starai dedicando il tuo tempo e la tua energia, aquilo onde você coloca a sua confiança, quello in cui metti la tua fiducia, aquilo que você não pode viver sem, quello che tu non puoi vivere senza, que é como se o seu mundo fosse desabar. Che è come se il tuo mondo si rompesse. Isso pode ser um ídolo. Questo può essere un idolo. E o Senhor está nos chamando Il Signore ci chiama para adorar somente ao Senhor. Per adorare soltanto il Signore. Deuteronômio 6:13. Deuteronomio 6:13. Adore o Senhor teu Deus. Adora il Signore tuo Dio. E somente a Ele preste culto. E presta culto soltanto a Lui. Não seguirás outros deuses. Non seguirai altri dei. Não seguirás os deuses dos povos ao seu redor. Presi fra gli dei degli altri popoli intorno a voi. Pois o Senhor, teu Deus, Perché il tuo Dio, il Signore, que está contigo, che sta in mezzo a te, é um Deus zeloso. È un Dio geloso. A ira do Senhor teu Deus L'ira del Signore tuo Dio poderá se acender contra ti. Si accenderebbe contro di te. Adore somente o Senhor teu Deus. Adora soltanto il Signore, il tuo Dio. E somente a Ele preste culto. E soltanto a Lui presta il culto. Não necessariamente os ídolos têm a ver com estátuas, como nós vemos na Igreja Católica. Non necessariamente gli idoli hanno a che vedere con le statue, come vediamo nella Chiesa cattolica. Às vezes a gente acha que por sermos protestantes, A volte crediamo che per essere nós não temos ídolos. Non abbiamo idoli. Às vezes é mais difícil, Forse è più difficile, porque os ídolos são invisíveis. Perché gli idoli sono invisibili. Às vezes não são palpáveis com as mãos. A volte non sono palpabili con le mani, Mas isso não significa que não tenhamos ídolos. Ma non significa che non abbiamo idoli. Às vezes pode ser a sua posição no ministério. A volte può essere la tua posizione nel ministero. Você é pastor, você é líder. Sei pastore, leader. A sua posição no seu trabalho. La tua posizione nel lavoro. Às vezes você coloca a sua confiança na sua sabedoria. A volte metti la tua fiducia nella tua sapienza. E tudo isso é um inimigo da adoração. E tutto questo è nemico dell'adorazione. Porque é um mandamento para adorar somente o Senhor. Perché c'è un comandamento per adorare soltanto il Signore. E qual é o antídoto disso? E qual è l'antidoto per questo? Além de nós o conhecermos, Oltre a noi conoscere Dio, é o fascínio pela presença. È affascinarci per la presenza. É deixar que o evangelho crie raízes profundas nos nossos corações. È lasciare che il Vangelo crei radici profonde nei nostri Em cuori. Apocalipse fala In Apocalisse dice que a palavra é amarga quando desce no estômago. Che la parola è amara quando scende nello Ela é stomaco. Doce ao paladar, È dolce al palato, mas ela é amarga quando ela desce para o estômago. Ma è amara quando scende nello stomaco. Porque o caminho, ele é estreito. Perché il cammino è stretto. Nós precisamos de graça do Senhor Abbiamo bisogno della grazia del Signore para caminhar per camminare de acordo com o que o agrada. D'accordo con ciò che gli piace. Nós queremos adorar o Deus certo, Vogliamo adorare il Dio giusto da forma certa. Nella maniera giusta. João 6:35. In Giovanni 6:35. Então Jesus declarou: "Eu sou o pão da vida. Aquele que vem a mim nunca terá fome. Aquele que crê em mim nunca terá sede." Gesù disse loro: "Io sono il pane della vita, chi viene a me non avrà più fame e chi crede in me non avrà mai più sete." Jesus, ele interliga o crer nele com a fome, com a sede. Gesù connette il credere in lui con la fame e la sete. Porque a fé é o antídoto. Perché la fede è l'antidoto. A fé na palavra de Deus. La fede nella parola di Dio. A fé no conhecer, em acreditar em quem é Deus. La fede nel credere in chi è Dio. Somente Deus revela acerca dele mesmo. Soltanto Dio rivela su di lui. Somente Ele define o padrão, Soltanto Dio definisce aquilo que ele gosta, aquilo que ele não gosta. Ciò che gli piace, ciò che non gli piace. E Deus está nos chamando E Dio ci sta chiamando para nós adorarmos somente a Ele, per adorare soltanto da lui, forma certa, nella maniera giusta, do jeito certo. Nel modo giusto. Deus está nos chamando para nós sermos zelosos. Dio ci sta chiamando ad essere gelosi. Havia uma linhagem C'era un lignaggio que se chamava os filhos de Zadok. Che si chiamava i figli di Zadok. E a Bíblia fala que eles não se corromperam E la Bibbia dice che loro non si sono fatti em meio a um corrompere, sistema, neanche in mezzo al sistema, em meio aos sacrifícios, às liturgias. In mezzo a sacrifici, liturgie. Muitos se corromperam. Molti si sono corrotti. Mas a linhagem dos filhos de Zadok Ma il não lignaggio se dei corromperam. Figli di Zadok non si sono fatti E a corrompere. Bíblia descreve algo sobre eles. E la Bibbia descrive qualcosa su di Eles loro. Faziam a diferença Loro facevano la differenza entre o santo tra il santo e o comum. E il comune. Entre o santo Tra il santo e o comum. E il comune. Aquilo que é comum aos homens Ciò che è comune agli uomini não significa que é santo aos olhos de Deus. Non significa che è santo agli occhi di Aquilo Dio. Que é comum às igrejas Ciò che è comune alle chiese não significa que é santo aos olhos de Deus. Non significa che è santo agli E occhi esse é di um Dio. convite para nós. E questo è un invito per noi. Fazemos parte dessa linhagem. Facciamo parte di questo lignaggio. Amém? Amen. Eu queria te convidar a ficar de pé. Voglio invitarti ad alzarti in piedi. Vou pedir para os músicos me ajudarem aqui. Chiederò alla band di aiutarmi. Quantos que estão aqui ouvindo Quanti che sono qua e ascoltano trabalham especificamente no ministério de louvor na sua igreja local? Lavorano nel proprio ministero di lode nella propria chiesa? Sim, sem timidez, podem. Potete alzare la mano senza essere timidi. Legal, bastante gente. Molte persone. Jesus, nós agradecemos a sua presença neste lugar. Gesù, noi ringraziamo la tua presenza in questo luogo. Nós sabemos que você está aqui. Sappiamo che sei qui. Onde estiverem um ou dois ou três reunidos em seu nome, você ali estaria. Dove ci sono uno o due riuniti nel tuo nome, tu sei lì. Eu oro pedindo para que você sonde os nossos corações. Io prego chiedendo che tu spii il nostro cuore. Vê se há em nós algum caminho mau. Vedi se c'è qualche cammino malvagio in noi. Ensina-nos a te adorar Insegnaci ad adorarti da forma certa, nel modo giusto, do seu modo. Nel tuo modo. Que você seja único nos nossos corações. Che tu possa essere l'unico nei nostri cuori. Senhor, que os ídolos invisíveis Signore, che gli idoli invisibili que têm nos impedido de te adorar che ci hanno impedito di adorarti sejam substituídos siano sostituiti pelo Senhor. Da te. Você é um Deus exclusivo. Sei un Dio esclusivo. Você é um Deus que quer um povo para si. Sei un Dio che vuole un popolo per sé. Esse é o seu desejo. Questo è il tuo desiderio. Desde a eternidade. Fin dall'eternità. Foi com Israel. È stato con Israele. Também é hoje. Anche oggi. Você queria habitar no meio do povo. Tu volevi abitare in mezzo al popolo. E você é um Deus santo. E sei un Dio santo. Ensina-nos, Senhor, Insegnaci, Signore, que adoração che adorazione não tem a ver com palavras ou ações mecânicas, non ha a che vedere con parole o azioni meccaniche, mas tem a ver com o inclinar dos nossos corações. Ma ha a che vedere con la posizione dei nostri cuori. Permita-nos que a palavra nos leia. Permettici che la parola ci legga. Abre os nossos olhos. Apra i nostri occhi. Tira as escamas dos nossos olhos. Tolga tutto dai nostri occhi. Queremos ser aceitos pelo Senhor. Vogliamo essere accettati da te. Queremos ser agradáveis ao Senhor. Vogliamo piacerti. Queremos ouvir de ti, servo bom e fiel. Vogliamo ascoltare da te, servo buono e fedele. Ensina-nos, Senhor, Insegnaci, Signore, sobre te adorar. Ad adorarti. Veja, a vida está tão perto. Prove, a paz não está tão longe. Tarde, as sombras que nos seguiam quebrou o cristal do nosso orgulho ao chão. Ao chão. Veja, a vida está tão toda sombra que a gente projetou. Importa que Ele seja o único Senhor. Importa que Ele cresça maior que toda sombra que a gente projetou. Importa que Ele seja o único Senhor. Veja os tronos de outros reis dobrados ao chão. Até o meu coração se deu. Eita, tudo se rendeu. Quem não louvará? Quem não temerá o Rei? Prepara-nos para o dia do Senhor. Preparaci, Signore. Você que começou a boa obra em nós, Colui che ha iniziato la buona opera in noi, você é fiel para completá-la. E tu sei fedele per completare quest'opera. Seja Senhor da igreja. Sii Signore della Chiesa. Seja o Senhor dos nossos corações. Sii Signore dei nostri cuori. Senhor, nós queremos rejeitar Signore, noi vogliamo rigettare toda forma mecânica e humana tutta forma meccanica e umana que temos feito che abbiamo fatto na adoração. Nell'adorazione. Nós queremos te adorar em espírito e em verdade. Vogliamo adorarti in spirito e verità. Nós queremos te adorar com o nosso coração obediente, Vogliamo adorare con un cuore obbediente, reconhecendo quem você é riconoscendo chi sei e só utilizar a música como uma ferramenta. E utilizzare la musica solo come una ferramenta. Adoração não é cantar, Adorazione non è cantare, mas é um inclinar dos nossos corações. Ma è un'inclinazione dei nostri cuori. Deus, você diz que você rejeita os orgulhosos, Dio, tu dici che tu rigetti gli orgogliosi, mas você concede graça aos humildes. Ma concedi grazia agli umili di cuore. Encontre o nosso coração humilde. Incontra il nostro cuore umile. Tudo aquilo que compete com o amor, com a sua atenção. Tutto ciò che compete con il tuo amore e la tua attenzione. Que possamos nos render a Ti. Possiamo renderci a te. Continue operando em cada um de nós. Continua ad operare in ognuno di noi. Essa obra é tua, Deus. Quest'opera è tua, Dio. O zelo, compartilha conosco o zelo pela tua casa. Condividi con noi lo zelo per la tua casa. O zelo pelo teu nome. Lo zelo per il tuo nome. Dá-nos temor pelo Senhor. Dacci timore verso di te. Dá-nos temor pelo Senhor. Dacci timore verso di te. Dá-nos temor pelo Senhor. Dacci timore verso di te. Que o zelo pela tua casa consuma-nos. Lo zelo per la tua casa ci consuma. O zelo pela tua casa. Lo zelo per la tua casa. Consuma-nos. Ci consuma. Faz-nos zelosos. Facci zelosi. Pela sua presença. Per la tua presenza. Pela sua presença. Per la tua presenza. Não queremos oferecer fogo estranho no altar, Deus. Non vogliamo offrire niente di strano all'altare. Não queremos oferecer boas intenções. Non vogliamo offrire buone intenzioni. Não, não, não. Não sacrifícios ensinados por homens. Non sacrifici insegnati dagli uomini. Aquilo que move os homens, Ciò che muove mas não move seu coração, Non muove il abençoe. Que Dio ti benedica. Continue ministrando ao seu coração. Che continui a ministrare nel tuo cuore. Eu sei que muita coisa às vezes soa amargo. So che molte volte le parole sono amare. Mas o Senhor, Ele está zeloso. Ma il Signore è geloso. Pela casa dele. Per la sua casa. Pelo nome dele. E per il suo nome. Deus abençoe você. Che Dio vi benedica. Obrigada por me receber aqui. E grazie per ricevermi. Obrigada, pastora. Grazie, pastora. Foi um prazer. Per il piacere. Amen. Tu puoi ringraziare il Signore per questa sera. Puoi dire grazie al Signore perché Lui ci ha corretto, ci ha insegnato e ci ha detto cosa vuole la sua presenza. Chiude i tuoi occhi in questo momento e ringrazia per questa serata. Padre, in nome di Gesù, Signore, noi vogliamo ringraziarti, Signore, per il privilegio di aver ascoltato, Signore, ciò che il Signore ci ha voluto dire questa sera, Padre. Padre, che i nostri cuori, Signore, non si dimenticano quello che è stato insegnato qui, Signore, che noi possiamo essere un povo, Signore, che il Signore sta cercando, questo povo, Signore, questo popolo che il Signore sta cercando, Signore, che noi possiamo esserci, Signore. No, che noi possiamo, Signore, non pensare che queste parole sono state per qualcun altro che non era qui, o per qualcun altro che non è venuto, o per qualcun altro che sta guardando la live. Ma, Signore, che noi possiamo capire che questa parola è per noi, Signore, che noi possiamo portare questa parola e trasformarci, Signore, e essere guidati dal tuo Spirito Santo e versare su di te la nostra vera adorazione, Padre. Grazie, Signore, perché il Signore ci insegna, perché noi siamo figli, Signore, e figli amati, e i figli amati sono insegnati dal Signore, e per questo noi rendiamo grazie, Signore. Grazie, Signore, grazie, grazie, nel nome di Gesù. Che Dio vi benedica, che Dio vi benedica. Alleluia, grazie di essere venuti, grazie di avere partecipato. Adesso lì noi abbiamo delle coxinhas del cibo brasiliano. E passate lì, comprate qualcosa, riscaldate, salutate, abbracciate i fratelli, state un po' in comunione, perché Dio ama il popolo in comunione. Amen?